Sa tatou tatalo ai i le Atua soifua alofa ia taulau o le faamoemoe le faiga filifiliga a le atunuu i le aso lenei. O le aso foi na fauao faupo e le tatou aiga. Aisea? E le i salaese le tatou faavae na fofola mai le amataga ina ua faavae le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, aumai sau pati e viia le Alii. Tulai i le ava ma le faaaloalo tele e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou mafiafia i lenei taeao manuia. O le viiga ma le faamanu ma le faafetai e foi pea i le Atua e i ai le tou sauniga lea na fai. Le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou aiga ua tatou mafuta faatasi. E pau lava lea o le upu e tatau ona fai i le taimi lenei, o le vivii ae o tatou loto, faafetai i le Atua. E leai se malosi, leai se pule, leai se mana ua na faataunuuina le afiafi lenei, o le tatou Atua lava. Faafetai i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou aiga ua tatou aofaga potopoto, i le paia ma le mamalu uma o tatou aiga malaga mamao mai fafo. o le lalolagi na outou afifio mai ma tala mai aao, a outou malaga mai le Setete o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Amerika Samoa, ia po o fea lava le tafa o le lalolagi lenei na outou autovaa mai ai. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O lea ua tini pao le uto e aua le faamoemoe o le aso, o le faamoemoe o Samoa atoa. Sa tatou tatalo ai i le Atua soifua alofa ia tau lau o le faamoemoe o le faiga filifiliga a le atunuu i le aso lenei. O le aso foi na fauao faupo e le tatou aiga. Aisea? E le i salaese le tatou faavae na fofola mai le amataga ina ua faavae le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le tatalo ma le anapogi e tatou te taiala mai le amataga i lenei 5 tausaga talu ona tatou faavae. E ui lava la ina tatou afatia le tatou malaga o lea ua faafuasei ai lenei taeao fou, ae tatou te le iloa le mea o taoto ai le finagalo o le Atua mo tatou. E faamata mataga, e faamata tiga, ma faamata e le matagofie, a o lo o taoto mai ai i ina le finagalo o le Atua e i ai le taeao lenei. Paia ma le mamalu o le tatou aiga, o le taeao na tatou taufai tatalo uma i le Atua alofa, faaali mai Lona mana mo tatou uma lava. Aisea? E pele ia tatou uma le atunuu. Pele ia tatou uma le tatou Malo. Pele ia tatou uma o tatou aiga, nuu ma afioaga ma itumalo. O le ala lea. Ua tali faaliali le Atua i le tatalo sa tulivae i ai. Le savaliga na manu e fano ai le ola. Le savaliga e le mafai ona faagaloina puapuaga ma faigata. A o le koluse na faalumaina, o lea ua fanau ai measina i le afiafi lenei. Paia maualuga o le tatou aiga potopoto, matafale, itupaepae e fia i le lalolagi atoa ma Samoa nei, momoli atu le agaga faafetai tele. Ua tuneva le afiafi ua aulia le aso fou, a o lea lava e tau mai le matou faigamalaga, ia o lo o outou talimau atu le tatou Maota nei. Faamalo le tatalo, faamalo le onosai, faamalo foi le taliuta ma le talitai, aua lo outou afifio mamao mai, tou te omai e filifili le faigamalo fou, ma outou omai e lagolago le filifiliga a Samoa i le taeao lenei. Paia ma le mamalu o le tatou aiga, na velo le tatou maa ma le le masaosao. Lea ua outou silasila i le tali a le Atua i le aso lenei. Aisea? Ua lagona e le Atua le tatou aioi. Ua lagona e le Atua le tatou faasagi ma le faapolo. Aisea? Manumanu le atunuu. O lea ua i ai le tali faaliali o le aso lenei. Ia, omai laia. O le amataga o le isi galuega, o le uma o le isi galuega, o le amataga lena o le isi galuega fou. O lea ua filifili Samoa, ua tusi aao Samoa e toe faatulai lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e toe tauave le faigamalo. O le filifiliga e faamanino ai le feeseeseaiga na i ai le tatou aiga ina ua tupu le gasegase a Malo. Ae faafetai i le Atua na sao le tatou tofa. Na sao le tatou faatofalaiga o lea i ai le afiafi lenei. Ia, o lea le paia o le tatou aiga, ia, o le aso, o lea ua tau mai i fanua, ma ua tuufaatasi atu e le Afioga i le Sui Taitaifono ma le matou malaga mai Savaii, e 33 o tatou sui. E le i uma ai i ina, o le tatou fuainumera sa tatou tatalo i le Atua, 36. Ina ia maua le 2/3 e sui uma ai Tulafono nei e nanau i ai. Ia aua, aua ne i toe toalia le tatou galuega i totonu o le 5 tausaga. Aisea? Lea ua outou silasila, e le toe ta i tua sau upu, leaga o le aso lea ua moni ai le mea moni, ae le moni se mea malosi. O lea ua foai mai e le Atua le laolao lelei e tatou te toe timata ai le upega ma tatou toe lafo i le ogasami e tele ai ni tamaoaiga o Samoa e maua mai ai. Momoli lau faafetai faapitoa i sui uma o le aiga o e sa sii o latou aao e tauva le faiga filifiliga. 51 itumalo, ae 61 sui uma sa o e tausinio le faiga filifiliga i le aso. Peitai, na o le Atua na te silafia le faaiuga o le afiafi lenei. E tatou te toe fua foi i luma fua i tua mo tatou manatunatu po o le a le isi tatou laasaga e toe fai ina ia faamautu ai le tatou faigamalo. O le talitonuga o le afiafi lenei, e le i i ai se masalosalo e tasi. Na tapena mea uma ma le talitonuga tatou te manumalo. Na tapena mea uma tatou te manumalo. Na tapena foi mea uma tatou te feiloai i le afiafi lenei. O lea la ua tau i manu le tatou faamoemoe. Faafetai ia outou uma uso na tatou o e tau le taua. Viia le Atua mo tatou uma ua tau i manu le faamoemoe. Faafetai i le Atua i le tali o outou itumalo ma outou. Ae avatu foi le faamalosiau i uso uma ua le manuia le faamoemoe. E le o le mutaaga lea o le savaliga. E le o le mutaaga lea o le savaliga. Taeao aena, tatou toe fono talatala, toe faatu le faga, talatala le laafa ma le lafala. Po o le a le isi laasaga e toe sosoo mo le tatou faamoemoe. Ae faamalo le tausinio, faamalo le tauatai, faamalo le uta ma le tai. O lea ua tatou taunuu, ua maua le fuainumera e tauave ai le faigamalo e aunoa ma le tatou toe faalagolago lava i se isi. Sa fesiligia au e le aufai nusipepa uma o le lalolagi, Laauli, o le a lau vaai? E te manaomia se isi Vaega Faaupufai tou te tutu faatasi e fai ai le Malo? O lau upu na fai, e leai. Tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e atoa lona fuainumera e fai ia le Malo. Faafetai i le Atua. Viia le Atua. Tatou aiga, ia aua ne i galo, ne i avea galuega i mitamita se tagata. Tatou ala i Malo i nai taimi uma o le tatou saili i lalo o Malo. O le ala lena o le tatou manumalo. Fiu lava o upu ma tala e sasa mai le taeao e po toe ala ifo, e sasa ala e moe. A o le a le tali ua aumai e le Atua? E faaeaina lo tatou loto maualalo. O le mea la lea le tatou aiga, ia aua ne i mitamita tatou, seia tatou taunuu i le taunuuga o le faatautoina o le tatou faigamalo filifilia. Ia tatou tatalo po o ai e faaatoa filifiliga. Tatou tatalo i le Atua ia fili mai le lagi nisi tofiga fou e tauavea le tatou faigamalo. Aua le faamoemoe ua outou silafia, avatu le faamafanafanaga i le tatou Fofoga Fetalai, Afioga i le Papalii ona o ona faiva alofilima. E le natia na matuai tapena le fili ina ia osofai, ua afaina si ona sa. Ui o lea o lo o momoli mai ona alofaaga ma le talitonuga e toe oso le la taeao. Ia, le paia e o le tatou aiga, ou te manatu, ia lea ua outou afifio mai i le tatou Maota lenei. O i nei o le a tatou feagai ai pea seia oo ina faatauto le tatou faigamalo. O i nei e faatino uma ai tulaga o mea uma lava i le va faafeagai ai. O lea faatoa to'a mai o le a fai le fono tele a matou uma nei na manumalo ma e foi e le i manuia mai, 61, taeao i le 11 i le taeao. Tatou fono i uta i le tatou ofisa i Tuanaimato. Ae faalaolao le Maota lenei e mapu mai pea i ai le tatou aiga ma tapuai atu. Tapena a tatou mea taumafa ma mea tausami. A maea, ia ona tatou omai lea tatou toe fai se isi tala i le aso a taeao. O lea ua tapena le tatou faigalotu, faafetai i le Atua i le Aso Sa i le afiafi, se taimi, ia, e uma ona logo atu laia i le tapenaga o lea na tapena e le Afioga i le Sui Taitaifono. Ia, po o ai le faafeagaiga e avanoa mai, ia, po o le Taitaifono o le EFKS, po o le Peresetene o le Metotisi, ia, po o le Aki Epikopo, o ai lava, ia, o tatou lena. Ae se i faailoa atu taeao aua le tatou lotu o le afiafi o le Aso Sa. O le Aso Gafua, o le tatou ava o le feiloaiga. Faafeiloai uma ai le paia o le tatou aiga mai fafo ma le tatou faigamalo ma itumalo uma o Samoa o lea ua tulai ai le tatou faigamalo ma e fai i inei i le tatou Maota. O le aso o le feiloaiga faaleaganuu, na ua outou silasila ma ua outou vaai e fatu le tatou aiga le aganuu i mea uma. Sa feoai ai ia Samoa atoa, fai le tofa ma le faautautaga a tatou itumalo. Ta o le 12 i le aoauli, pe toe fetuunai taimi, ia na tatou omai loa lea i inei e fai le tatou ava o le feiloaiga. Feiloai faatasi ai le talimau nei Samoa ia ma le afifio mai foi o le paia ma le mamalu o le tatou aiga Malo mai fafo, ia ma le tatou faigamalo filifilia. Ia, le paia e ma le maualuga, ia toe fai se isi meaai. Ae ou te manatu lenei itula o le taeao, talitonu e tatau ona avatu se tala ina ia tatala ae fai sa outou malologa. O lea ua savali i le afa o le 2 i le taeao. Agai e malolo lelei ta le 12, tatou lunch uma mai i fetaui ma le taimi e uma ai le matou fono, ia ona tatou omai loa lea toe fai nisi tatou tala se tele i le afiafi nei. O le afiafi lava o le Aso Gafua, ia e amata ai loa ma le togala uapiga. Sui uma nei e 33, ia, o lea ua faamaopoopo. Sa tuu atu lava le avanoa ia outou ae outou sosola au moe na o au i i. 33, e le toe i ai se faanoi, omai tatou tofaai ma nisi o tatou uso lea e tautaupule isi tulaga i faamasinoga. Ia, na faatai lea ma se leo, le paia e o le tatou aiga i lenei itula o le afiafi, ia, o le a ea se tala o le a toe fai atu. Ua matalupe le seuga ma ua talimau i gafo i gataifale o le tatou aiga, ia ona o la outou faaaloalo i le afifio mai, ia ma tala mai aao tatou mafuta faatasi. Tatou sauni e tauave le atunuu. Tatou tapena e tuufaatasi o tatou loto e tapena se isi laasaga sili atu mo Samoa. Tatou tapena, tatou tapena i se Samoa e le toe ese ai le Samoa e nofo i atunuu mamao, ese Samoa e nonofo i Samoa nei. A tau tapena i se galuega e tuufaatasi uma ai o tatou loto, ina ia sili atu se mea tatou te faia i le taumafaiga a nai o tatou matua. Tatou taumafai e siitia uma mea uma mo le lelei. Tou te afifio mai, ia o gafataulimaina le matou faatali atu i Samoa, lo outou afifio mai ma tala mai ao. Ia, faatai lea ma so leo. A tuuama le fua ma tatala le filialii i lenei afiafi i le paia o le tatou aiga, ia outou maua se malologa filemu. Talosaga atu mo le paia o tatou malo faaeteete i le aualatele. Vaai lou laisene avetaavale, vaai sau spray faaeteete oe ma le namu o lea e pisi le tanki. Te i ua faaletonu atu se isi i inei. Ia, o le a le fesootaiga o le a tatou tapena i ai i le aso a taeao, ta le 12, tatou potopoto uma mai i inei lea o le a tapena le tatou taumafataga. Uma mai le matou fono faapitoa taeao, ia ona omai loa lea tali le sua, fai nisi tatou polokalame, ia ma le tatou lotu i le Aso Sa. Lotu faafetai, talo uma ai Samoa atoa. O ai lava e fia afio atu o itumalo uma nei e 33 i lenei taimi, ia ma le tatou aiga lenei ua afifio mai i atunuu mamao, talosaga atu tatou potopoto faatasi aua le tatou sauniga lotu. Ia manuia le tatou po, manuia faigamalologa, tatou feiloai taeao, soifua ma ia manuia.